kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv los muab ob zaj xov xwm tso rau peb sawv daws saib ua ke uas nej pom no. Ntawm no yog Nyab Laj tau muab tshuaj los mus tsib rau hauv cov txiv hmab txiv ntoo coj mus muag rau pej xeem noj zoo li qhov nej pom no thiab. Zaj thib ob yog qhov uas muaj ob niam txiv Nyab Laj los tseem tau los mus tsim ua ib co nqaij tsuav lossis ib co nqaij zos nyob rau hauv lub tsev no, thiab tseem tau muab tshuaj khes mis coj los mus tso rau thiab ua rau tib neeg noj yuav raug mob khes xws thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no peb yuav tsum tau ceev faj los rau ntawm txoj kev noj kev haus thiab yuav txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv nroog lossis nyob rau hauv kiab hauv khw. Peb los saib txog cov xov xwm ntawm no ua ib qho txaus ntshai kawg nkaus. Lawv muab cov tshuaj khes mis lossis muab cov tshuaj los mus tsib rau hauv cov txiv no lossis ntaus tseeb rau hauv cov txiv no, ces yog leej twg yuav tau cov txiv hmab txiv ntoo no lawm, tus ntawd yuav noj raug cov tshuaj no thiab tom qab ntawd yuav ua rau nws lub cev yuav muaj mob muaj nkeeg, yuav mob khes xws, yuav mob luj mob lees lossis peb hu hais tias yuav mob oo thw, mob kab siab, kab ntsws. Yog li ntawd peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, peb cov kwv tij Hmoob txhua tus sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim. Peb muaj txiv hmab txiv ntoo ces peb noj peb tej txiv hmab txiv ntoo uas peb cog xwb, peb tsis tau mus yuav tej txiv hmab txiv ntoo tom kiab tom khw zoo li qhov nej pom no. Ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, qhov no yog kuv los muab cov xov xwm no tso rau peb sawv daws saib kom peb yuav tsum tau ceev faj ib qho zuj zus. Nyob rau tiam lub sij hawm no tib neeg ntshaw nyiaj txiag kawg nkaus, tib neeg yuav ua kom tej txiv hmab txiv ntoo no siav nram thiab ua rau tej txiv hmab txiv ntoo yuav loj zoo, thiab yuav ua rau txiv hmab txiv ntoo yuav tsis txawj lwj los yog vim muab tej tshuaj khes mis coj los tso rau hauv thiab ntaus tseeb rau hauv, kom cov txiv hmab txiv ntoo nws yuav nyob tau ntev thiab nws yuav tsis txawj lwj. Tej lub txiv hmab txiv ntoo nej pom zoo nkauj kawg nkaus thiab nyob tau ntev los yog vim lawv muab cov tshuaj khes mis ntawd coj los ntaus tseeb rau, yuav ua rau tib neeg yuav noj yuav raug mob raug nkeeg thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws, peb yuav tsum tau ceev faj qhov no thiab. Teb chaws Nplog hais tias cov tshuaj khes mis no mas yog ib co tshuaj uas ua rau txiv hmab txiv ntoo tsis txawj lwj, tab sis nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ces luag hu hais tias cov tshuaj ntawm no yog tshuaj khib thib. Tshuaj khib thib ntawm no yog ib co tshuaj uas muab rau hauv txiv hmab txiv ntoo yuav loj zoo thiab yuav tsis txawj lwj ib yam nkaus thiab. Thiab tib neeg noj raug cov tshuaj khib thib ntawm no ces yuav raug mob raug nkeeg, yuav raug mob oo thw nkas, thiab yuav raug mob tej leeg tes leeg taw caum yaum caum leeg tej thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav tsum tau ceev faj cov tib neeg uas tau tsim tej txiv hmab txiv ntoo uas muab tej tshuaj khib thib coj los tso rau, ces peb yuav tsum tau xyuam xim thiab ceev faj, peb txhob yuav txiv hmab txiv ntoo tom tej kiab tej khw noj lawm. Kuv los muab qhov xov xwm thib ib no tso rau peb sawv daws saib li no xwb, peb yuav rov mus saib cov xov xwm thib ob. Ntawm no yog ib qho xov xwm uas txaus ntshai kawg nkaus ib yam nkaus thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Peb cov kwv tij Hmoob uas peb nyob rau yaj sab lossis nyob rau pem tej kaum hav, peb mus rau nram nroog lossis peb mus rau tom tej kiab tej khw, peb tsis paub hais tias cov fawm lossis cov nqaij tsuav nqaij zom uas zoo li tej yav nyob rau lub pob tawb nej pom no, tsis paub luag muab yam dab tsi coj los phob xyaw rau. Ces peb cia li noj lawm, tej thaum peb noj raug cov tshuaj lossis cov nqaij tsuav nqaij zom no ces yuav ua rau peb lub cev yuav muaj mob muaj nkeeg thiab yuav raug mob raug nkeeg, yuav raug mob oo thw ib yam nkaus thiab. Cov no yog ib co uas tsev biav cov nqaij tsuav nqaij zom no tsis huv thiab lawv yuav muab tej uas tshuaj uas los mus ua cov hnab npis loo lossis cov hnab tuiv boov kws peb Hmoob Nyab Laj hais tias hnab tuiv boov coj los mus tso rau hauv cov nqaij zom lossis cov nqaij tsuav no. ces yuav muab coj los ua, lossis coj los teev lossis coj los zom los tsuam rau kom tuav nplaum thiab kom zoo noj thiab yuav noj tau ib qho uas nkig nkuav qab qhov ncauj kawg nkaus li. Yog li ntawd peb tsis paub ces peb mus noj raug cov tshuaj cov nqaij no ces tom qab ntawd peb lub cev yuav raug mob raug nkeeg ib yam nkaus, yuav kho tsis zoo thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no yog pab tub ceev xwm lawv tau mus tshawb pom txog ob niam txiv nyob Laj no tseem tau ua cov no coj mus muag rau tom tiab tom khw rau pej xeem noj. Tos Yeej Vim lawv ntes tau li ntawd los twb muag ntau ntau lawm thiab, tib neeg twb noj ntau tus, tej zaum twb raug mob raug nkeeg ntau tus, twb mus haus maum twb mus kho mob rau tsev tshuaj tsis kho mob lawm thiab los muaj. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Peb mus noj fawm tom tiab tom khw los lawv yeej yuav ua tej no rau peb noj ib yam nkaus thiab. Ib tsoom niam txiv sawv daws, peb yuav tsum tau ceev faj tiag tiag li. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas neeg tab tom ntshaw nyiaj txiag, neeg yuav ua yam ub yam no qis ntsuav rau pej xeem noj, yuav muab tej nyuag nqaij tsis huv, tej nyuag nqaij muaj pob qog, tej nyuag tav nqaij uas tsw lwj lossis tej nyuag ub nyuag no tsw lwj coj los mus zom xyaw nyob rau hauv cov khoom noj khoom haus no thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws, peb yuav tsum tau ceev faj thiab peb yuav tsum tau ntshai cov no thiab ua tib zoo ceev faj mus lawm yav tom ntej. Kuv tsuas muab zaj xov xwm tso rau peb sawv daws saib li no xwb, ua sawv daws tsaug.